O le whaelonga o le koluse I le suafo le tamā, ma le alo, ma le ngā paia. Amene. A ua manua o ia o ana tātou so le tūlafono. Ua momomo o ia o ana o a tātou a meo leanga. O na whaalawa lava fo'i, ua malo lo ai tātou. No o tuai, ma lo o faaola. Sila mai a te au, o tō tui nei o luma. Mai le ta ele lo loto wa o sala moia o ang sala uma, a wawa o te e nai lau a fionga. O leo lo o anga leipea, e sili ai lo o ti lo o le te e nau lau a fio. Amene. O le tatalo sa uniuni, le tamā whaavawe, o mātou momole atu ia te oe ma le loto momomo, ma le whaamawalalo le nei fonga, ina ia tupu te le ai luma malu malovi inga, ina ia o ngai fo ia te I mātou, tangata kirisiano umalawa o e ola ma e uauti, mo le whaamangaloino a mātou agasala, ma le maua le ola e whaavavau. E ao ina tātou mita le koluse o lo tātou Alii o Yesu Keriso. O le o iai lo tātou o le tanga, ma le ola, ma le toitu. Ia tātou te talo. Le atu ai, na ea o ina mai I pupo ngā lo walo le ala koluse, ma atou te savalia e o atu ai I le mamalu whaavavau. Ina e fua I maia, ia mātou awai whaatasi mai Yesu I kale valio, I le sauninga pa ia le nei, ina ia mātou awai fo ilo na mani malo whaavau. Le soi fo mapule I le whaavau lava. Amene. Ele fina ngalotina, o le tina momoia, o Yesu Keriso, na tangitinga Maria, ina uawa ayatu. O le lua I mafaufauga o Yesu o whaasalaina leoti. Keriso e
Mātou te ifu ma whaaftai atu ia te oe. A walo KOLUSE paia nei whaalaina i laulangi. Wao, ona tau pule pule lo lea o le au os taulang sili, whaatasi mal au fono uma. Wala tu sai Yesu, ma taitai atu o ia, ma tuina atu ia pi lato. Ua whaapea i lato uma, e te tau na oti o ia. Ona tuina atu lea o ia ia te i lato e pi lato ina ia whaasata roina. Sali i whasa oina lea tua lona lava alo. A ua tuina mai o ia e suia e tātou malava. Ia tātou te talo. Le Alii, Yesu Keriso, na e fio ifo i le lalulangi nei, mai le whata o lo te maa o le langi, na e whaamalingi na fo i lo tutupa ia, e tongi o la ia mātou agasala. Mātou te o le atu ma le whaamawa lalo, ia mātou au ngā o na tutu i lo i tū tau matau, i le aso le whaamasinonga, ma whaalongo i lau a whionga o tūlei mai, i nao mai a o tau o whaamanu e ina, o oele soifo mapule e whaavavau lava. Amene. Ia tātou whetangisi, i le nei puapuanga, o le tina o Yesu. Olona lua o mafaufauga, o Yesu lo tali le avenga lona KOLUSE. Keri soe, mātou te ifu ma whaaftai atu ia te oe. A walo KOLUSE paia nei whaalaina i laulangi. Ua awe e ia lona KOLUSE, o maliu atu fo i le mea o taua o Kalvalio. Sio ua lofa keri soe lo mātou tupu. Na o oe to atasi na ea lofa mai i lo mātou se. O lou sta i le tamaa, na taitaina tuai oe whaakuluseina. E peo le tamai māmoe wa saolo na lelei wa taitaina ina ia fasia. E ia te oe le mamalu ma le vi inga. Ia te oe le man malo ma le malosi. Ia te oe le whaanene enga ma le whaamanusi te sili. Wa whae ia te ia le atua a tātoa mio leanga uma. Na taia o ia o na osoli ngā tū la fono aluna nuu. Ia tātou te talo. Le Alii, na e whetalai mai, e ave mo fie lawa amonga, o lawa venga foi e mama ia. E fua e mai ia whaapeo na mātua mo lawa venga, e mawhaiai o na maua lo kalasia. O oele soifua mapule i le whaavavau lava. Amene. O ti alo o loto, amana tu ya Maria, o fatasi ma Yesu. Olona tolu mafaufauga, o Yesu lo pa'u malona KOLUSE. Keri soe, mātou te ifu ma whaaftai atu ia te oe. A walo KOLUSE paia nei whaalaina i laulangi. O Yesu keriso lo tātou Alii, ua whaamaulaloina o ia e ia. Wa ana e o ina maliu, o le maliu le KOLUSE. O le mea lawa lea ua matua whaeaina i o ia e le atua. Ma fōina atua ia te ia o le suafa e siri suafa o malapa. O maia, ia tātou wifo, ma ia tātou punonou i lumo le atua. Whetangisi i lumo le Alii o le na faia i tātou. Awao tātou tua lawa ia. E mone wana tau ave o tātou ti ngā.
Wana tau ave fo'i o tātou whaanonoa. Ia tātou te talo, Le atua mamanai, mātou te ole atu. I nā e fua i mai e siloto tele mo i mātou tangata whaavaiwai so o i whaalavilavi i tele. Ona o puapo ngalo walo e tasi. Le soi fonga pule i le whaavavau lava. Amene. Atami o leanga, na pongai ai le sasanga, na ilo ai le tina. olo na whao mafaufauga. Ua whetai ai o Yesu malona tina. Ke risoe, mātu te ifu ma whaaftai atu i te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalai nai lalani. Pese ase mea o te whaatu saina i te oe. Pese ase mea o te whaatu tauwina i te oe. Le taupo oe, le tamawhawhine Jerusalema, le tina ngalofa. I e tusi o mātou loto le malio Yesu, ma ia mātou awai pēr i ona pōpua ngā whaola. Watuia lo loto i le pelu le whaavauwau. Ua whaatumuina fo i loto i le ti ngā lofa. Ia tātou te talo. Le Alii Yesu Keriso, ia muti vale lo walofa ia te i mātou. I le itu aso nei ma le itu aso lo mātou woti, ona o le whautua te talo a Maria, lo tina. Na tu ielu na loto i le pelo le whaanaunoa i le aso o pōpōnga. O oe le soifo mapule i le whaavavau lava. Amene. Wana au i le maliu, o si ona lo pele, uatia ina. Olona lima o mafaufauga. O Simeone le sile neo ua fesoasoani a Yesu ua la amo faatasi lona KOLUSE. Ke risoe mātou te ifu ma faafetai atu i te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalai nai lalani. Ua latou taitai atu Yesu o na latou pue leo Simeone le sile neo o aluane. Ua latou faatau anau i te ia ina ia ave e le KOLUSE o Yesu. O na latou whae e leo le KOLUSE i te ia na te whaafuata ma muli atu i Yesu. O se le ave lona KOLUSE ma ua le muli mai i te au. E le mawhai o na whai o ia mo uso o. Ia tātou te talo. Le Alii ia malia lo finangalo. I le matalia mātou talo sanga. Ia e ngausia i lo wanga lofa, o mātou loto maa, ina ia mātou ana ia te oe, ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Ta te fia tangi maoe, ma muti alofa, i lo tinga tusa. O lona ono o mafaufauga, o le tasi whawhineanga tonu o lo so lo i whafonga o Yesu. Ke risoe, mātou te ifu ma whaafetai atu i te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalai nai lalani. Wa mātou wawa ai a te ia, ua le aiso na mātango fie po o sona lalelei. Wa ino sia matu ulafoina o ia e tangata,
O le tagata faanoanoa ua masani foʻi ma le tiga. E pese i ua ufatia ona mata ma ua tatou le manatua lava o ia. Ua faaleanga faapea ona fofoga. Ua le toe foʻoliga o ia e se tagata. Ae peitai ua sili lava lona aulelei ia talii uma o tagata. Ona faalavalava foʻi ua malolo ai tatou. Aua te liliu ese au fofonga ia te au. Aua e te tulia lau au ona I lau toa tā mai. Ia tātou te talo. Lea tuai, I te whaafauina mātou I lau whaatusa. I le toto pa ia Yesu Keriso lo walo. I nā e ta ita ia mātou I o wala, mātou te mawai lava lo oia lofa. Ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Ia tusa lo walo fa, malo oe lava lo fa. Ia agasala va. Olona fitu o mafaufauga. O le pa'u fa'alua o Yesu I le ele. Ke risoe, mātu te ifu ma whaafatai atu ia te oe. Awalo KOLUSE paia nei whaalaina I lalani. Ua lato tuuina au I lima o e ambi o leanga. Matulia au I e ambi o le tonu. Ua le whaasauina lo ne yola. Ua poto faatasi le au malolosi, faasanga tau mai a te au. E peo ni tangata tino e ese, wala tu tutu faafasanga I maa. Wala tu taia au ina manua leanga, matau wemu mai a te au. Au o le tunga lava au ai le tangata. Ua whaalu mai nā o e tangata, ma ino si a o e le nuu. Ia tātou te talo. Lea tuai, na e toi whaatule lau langi na pa ui le whaamao laloina o lo walo. Ia e fua I mai lo nuu, ina ia o atu le fia tu maua I la atou, o e na e lavea ina mai le mala o le oti whaavavau. Ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Maria e tina pele, tusi ilo unei loto. Manu a olo walo, so umawa se vaega, ole nei pu o ona. O Yesu Keriso. O lona valu ma faufauga. O Yesu lo fetalai ni upu alofa I whawhina Yerusalema. Ke risoe, mātu te ifu ma whaafatai atu ia te oe. Awalo KOLUSE paia nei whaalaina I lalani. Ua muli atu ia te ilato le motu tagata atoatele. O whawhine, e ua taufaitangi tui ma taufaitangi awe ia te ia. A ua whaaliu Yesu ia te ilato ua whetalai atu. Tama whawhine a Yerusalema. So ia to te whatangisi ia te au. A ia o to whatangisi ia te auto ma o to whanau. O e lulu saito maloi mata. La tau te sele ina ma le alanga fia. Ia tātou te talo. Lea tuai, e muti vale loa lofa I e whaamoe I a te oe. Ai wa e le tōtama I lava I a te ilatou. Ia e fua e mai a te I mātou. Se sala moni I a mātou a mionga leanga. Ina ia o ngā I mātou le kalesio lau whaama whanwhananga. Ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene.
O lona iwa o mafaufauga. O le pa'u fa'atolu Iesu ma lona koluse. Ke risoe, mātou te ifu ma whaafetai atu ia te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalaina i laulangi. Lo no ue, se ase me leanga na o faia ia te oe. Se ase me na o whaati ngā ia te oe. Tali maia, na o taitasi ia te oe ma le nuu ai kupito. A o oe, ue taitasi atua au le koluse. E whanga fulu tausanga na o whanga ia te oe le mānai i le vautu fua. A o oe, ue fasi mai atia o ini tā mani sasa. Se ase mea te tau na uto e faia mo oe o te le i faia. E pei o le tamai māmoe o taitaina o ia fasia. E pei o le māmoe fo i luma o e sele lo na fulfulu, ua whaalolongo ia. Ia tātou te talo. Le Alii e, mātou te whaato ngātu. Ia e pui pui mai a te i mātou ilo wangalo whatu mau. Ale o iai la wafionga, e pao upe i mātou tangata vai vai. Ia e fsosone mai mātou te mawhai ai, ona alo ese mai mala uma. Ma ia e taitai mātou i mea o ngaulo mātou faaolataga. Ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Fia tu i le KOLUSE, tasi ma le tina, i lona tinga ina. O lona sefulu mafaufauga. O Iesu a besea o na ofu. Ke risoe mātou te ifu ma whaafetai atu ia te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalaina i laulangi. O lato o atu le mea i ngoia kolokota, e ta ua fu o kale valio. O na lato o watu leia te ia le vineka, ua fefi loi mal mea ona, ina ia inuai. Ua tofo e ia, a ua le mawhai o na inuai. Na tufa i lato o na ofu, wa lato whai le vili, ina ia tau nu o le upu le perfeta. Wa lato tufa ina u ofu mo i lato, wa lato whai a fo i le vili i lo ofu tele. Na lato avane le mea o ona e whai ma o mea inu. Ua ofia ino, o na lato avanya i leo le vineka o te inuai. Ia tātou te talo. Le Alii ia e aveselo mātou tangata tuai. Maana mionga le tonu mo na ala leanga. A ia e wha ofu ia te i mātou le tangata fōu. Ua faia e fōlinga i le atua. I le amio tonu ma le amio le lei wha maoi. Ona o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Awa le tinga loloto, ia le agasala, ai tatangi maoe. O lona sefulu ma le tasi o mafaufauga, o tutu ia Iesu i le koluse. Ke risoe mātou te ifu ma whaafetai atu ia te oe. A walo KOLUSE faia na e whaalaina i laulangi. O latou o atu i le mea ta ua o kalvalio. O latou whaakoluse ia te ia i le mea a tōm pangutai tō lua whaatasi mai ia. O le tasi le tūtau matau, ma le tasi le tūtau wangavale. A o te tonu Iesu. Lo nu ue, se ase mea leangan o faia ia te oe. Na o faia ina oe malos tele. A o oe, o e whaatautau wina o il KOLUSE.
Ua lātou tutu i o lima mo vai. Ua lātou whaitau o wewe. Ia tātou tatau. Le atu ai, na e whaolaina i mātou sa leanga i leanga sala. I puapu ngā lo walo to tasi. Malona toto pa ia na malingi ifo i o na manua e lima. Mātou titangi atu. Ia whapeo na tele lo mātou whaaloalo i manua ia i le lalangi nei. E mawhai ai o na mātou maua i le langi o fuolo na toto pa ia. O na o Yesu Keriso lo mātou Alii. Amene. Fia fōlinga ia Yesu, ilona puapuanga, male maliutinga. O lona sefulu ma le lua o mafaufauga. Ua maliu Yesu i le KOLUSE. Kerisoe, mātou te ifu ma whaaftai atu ia te oe. A walo KOLUSE pa ia na e whaalaina i lalani. Ua sila atu Yesu i lona tina. Ma le so ua alofa ina e ia. Ua tutu mai. Ona fetala i atu le o ia i lona tina. Se nae. Whaauta o lautama lea. O whaape atu fo i lea so. Whaauta o louti nā lea. Ua talia le vineka i Yesu. Ona fetala i ane leo o ia. Ua uma. Ona alanga i leo i Yesu. Ua leo tele. Ua whaape atu. Lou ta maae. O te tuuina atu lo neia nganga i ua au. Ua whaangau ngaulo nao. Ona tuuina atu lea o lona nganga. Tangi kerisiamu, tangi mana tunatu, ilona todo pa ia, nalili. Tangi mamalingia Io loi mata E malingi faatasi Male toto o Yesu Ono i tātou ana i Keriso e o ina maliu.
O le maliulea i le KOLUSE. Ia tātou te talo. Le Alii, Yesu Keriso le alo le tue soifua. Wo o le tu aso e ono o na ea fiwa e lea i lunga o lo KOLUSE. Mo le faaolataga o le lalai. Ma na e whaamalingiina lo tuatu pa ia mo le tongi o laina wa mātou agasala. Ua mātou whātonga atu ma le whaamaua lalo. Ia etu ina mai se i mātou ulu whale atu ma le fifia i parataiso. Pea o le tu aso lo mātou hoti. O le soifua mapule i le whaavavau lava. Amene. Se i o ufia i le KOLUSE paia o Yesu le faaola. O lona sefulu ma le tolu o mafaufauga. O Yesu a veifo ma le KOLUSE, ma ua tuuina atu i lona tinā. Ke risoe, mātou te ifo ma whaafetai atu i a te oe. A walo KOLUSE pa ia na e whaalaina i lalai. O outou uma o e ui ana i le ala, i nā vaavai maia. Mai a outou i loa, pe i aise ti ngā e tusa ma le ti ngā o o maia te au. Wa whaamata a vea au le tangi. Mua ngā tete lo tino atoa. Wa liusua vai lo uloto i le alofa muti vale. Ina o vaawa ai le oti whaingata o o mai lau tama. A wau malo na fili a te ia. Au atu te taua au o Naomi. O le matangofie. A ia taua au o maua. O le mea o ona. A wau matua o ona mea ua faia ia te au e le ona na malosi o malawa. Ua iai ona ala fau o ona loi mata. Ua le ai se na te whaamawhanwhana i a te ia. Ia tātou te talo. Le Alii, Yesu Keriso. Nā tu ia le loto lo tina mamalu le pelu e whaanoa o na o puapuanga. E tusa malvaloanga Simeone. Ua mātou toe manatu atu nei ma le whaaloalo isi o na loto momo ma o na puapuanga. O lea, ia e fua e mai ia mātou maua mai ai o fua manuia o launga luenga tongiola. O oele soifua mapule i le whaavavau lava. Amene. Awa le la foina o a une i le afi a famasino ina. O lona sefulu ma le wha o mafaufauga. O Yesu o fale lauasi. Ke risoe mātou te ifo ma whaafetai atu i a te oe. A walo KOLUSE pa ia na e whaalaina i lalai. Wa ave Iosefo le tino, o na awia i lea i le i elino mama. Wa tu atu ai ilo na tonga maufou na foa i le papa. Wa fuli atu e ia le maatele le ngutu le tonga mau. E te le tu ua o le tonga mau. E te le tu atu lo tangata pa ia o ia i le pala. Ia tātou te talo. Le atu ai, na etu ina mai ate i mātou se whailonga o pupuanga. I le ie pa ia na awiai lo tino e Iosefo. Ina ua ave i fuai e ia mai le KOLUSE. Ia e fuai mai lo wanga alofa o no lo maliu ma lo whalela wa singa. Ia mātou o atuai i le mamalo lo tue tu. O oele soifua mapule i le whaavavau lava. Amene. Yesu e aotia tu
o le tatalo whaaiu. Ia tātou tatalo. Le atu ai, na e whilingalo ia maliu lo walo le koluse mo i mātou. Ina ia tu i palaina ai le malosi o le fili. Ia e fo ina mai a te i mātou e fia e whaaloalo i le nā koluse pa ia. Ia mātou fia fo i lau tau singa alofa i mea o malawa. Mai u ina maua i le kalasia o le toi tū. O na o Yesu Keristo lo mātou wali i. Amene. I le suafo le tamā, ma le alo, ma le angang pa ia. Amene.